E haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou e te mau pupu hīmene atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, mai te ʻōmuaraʻa e tae mai i teie pō. Haʻamāuruuruhia te Atua, tei ʻere ia tātou, i roto i tā tātou mau ʻohipa i rave mai. Te iʻoa o te mau tōmite atoʻa i teie pō, peretiteni e tae noa atu i tāna tōmite, tē hinaʻaro nei teie manaʻo e haʻapoupou maitaʻi, mai te nūmera ʻōpeʻa, e tae atu noa i te nūmera 1, i roto i te 18 o te pupu hīmene atoʻa. Tārava Tahiti, Tārava Raromataʻi, e Tārava Tuhaʻa Pae. Teie ia tā tātou rē mātāmua, tamariʻi Māhina e mea aroha tātou. E ʻore nā tātou, tamariʻi Māhina. He rauna, he rauna, he rauna. E mū nā tātou, ʻeiaha tātou e fifi mai. Te rē mātāmua nō te Tārava Tuhaʻa Pae. Teie Tamanui Apatoʻa nō Papara. Voilà. Voilà, on les applaudit très, très fort.